Soifua manuia Samoa, le aofai mai fanuga lelei i le Sapati o lo tatou Alii i lenei taeao. Se o tatou tatalo atu i le Atua. O au o outou, pe afai tou te faia mea uma lava ou te fai atu ai ia te outou. Se o tatou tatalo. Lo matou Alii ma lo matou Atua Silisili Ese, faaalia lava le faamaoni o lou alofa mo matou tagata ma si o matou atunuu pele o Samoa lenei taeao. O lou alofa ma lou faamaoni e fou lava lea i aso uma o lo matou ola e pei ona matou alafai mai ai i lenei taeao lou Sapati paia. A o matou sauni e talotalo i lau afio i lenei taeao, o le matou valaau lo matou Atua, auina mai le agaga mafuta ma le agaga fesoasoani o lau afio e taitoaluaina i matou, fai ai lenei sauniga i le ava tele ma le migao e tatau ai, faasilisiliina ai pea le viiga o lau afio e faavavau, faavavau lava. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, Tusi Faitau mo i tatou o le a maua mai lea i le Evagelia a Ioane i lona mataupu e 11. A o le a ou faitauina mai le fuaiupu e 5 seia oo i le 16. O nisi nei o Afioga Paia a lo tatou Alii. Ua alofa lava Iesu ia Maria ma lona uso, Atoa ma Lasalo. Ua faafofoga o ia ua mai o ia, ona nofo ai pea lea o ia e 2 aso i le mea sa i ai. Mulimuli ane ona faapea atu lea o ia i ona soo, "Ia tatou o i Iutaia." Ua fai mai ona soo ia te ia, "Rabi e, na se i saili nei Iutaia e fetogi ia te oe i maa. E te toe maliu atu ea i ai?" Ona tali atu lea o Iesu, "E le ua 12 ea ona ituaso i le ao? Afai e savali se tasi i le ao, e le tau suai o ia, auā e vaai o ia i le malamalama o lenei lalolagi. Pe afai e savali se tasi i le po, e tau suai o ia, auā e leai se malamalama ia te ia." Ua fetalai atu ia i ia upu, ae mulimuli ane ua faapea atu o ia ia te i latou, "O lo o moe la tatou uo o Lasalo, ae ou te alu atu e fafagu ia te ia." Ona faapea mai lea o ona soo, "Le Alii e, afai o moe, e ola." Ua fetalai Iesu i lona oti, ua latou masalo ua fetalai o ia i le taoto ma moe. Ona tautino atu lea Iesu ia te i latou, "Ua oti Lasalo. Ou te olioli foi ona o outou, ina ua ou leai ai, ina ia outou talitonu mai, ae tatou o ia ia te ia." Ona fai atu lea o Toma, o le na igoa ia Titumo, i lona auuso a soo, "Ia tatou o foi, ina ia tatou oti faatasi ma ia." Faamanuia mai le Atua i le faitauina o ana Afioga Paia, tumau ia te ia le viiga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le Suafa o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Matua mo i tatou lenei taeao, o le a maua lea i le tusi sa faitauina. Evagelia a Ioane i lona mataupu e 11, a o le a faaaoga sina vaega o le fuaiupu e 11. Ua faapea atu o ia ia te i latou, "O lo o moe la tatou uo o Lasalo, ae ou te alu e fafagu ia te ia." Manatu autu o le lauga, ua fafagu e Iesu le tatou uo. E le o se fafagu e Iesu le moe a Lasalo ina ua le gafatia ona onosaia ma tuitui o lona mai. Ae o lana fafagu i le tatou uo, ua pofa i le tuugamau. O le faaaogaina e Iesu o le upu moe, e sui ai le upu oti, ua tatou iloa mautinoa ai le finagalo paia o le Keriso e toe tu. So o se tagata lava e uo mai Iesu i lenei olaga, e le oti lava ia a o lo o moe, auā e mautinoa lava ona toe tu mai i le ola e faavavau. E pei ona malele Iesu ia Mareta, le tuafafine o Lasalo o le tatou uo. O tagata ola uma o e faatuatua mai ia te au, e le oti lava e oo i le faavavau. I le male nei le isi aoga o le faaaogaina o le upu moe e sui ai le oti, ina ia tuumamaina ai tiga ma tuitui o le loto faanoanoa ma le agaga faavauvau o le aiga. Peitai i le fafaguna e Iesu o le moe a Lasalo, na te le i fafaguina i le taimi na mananao ai Maria ma Mareta. Na fafagu lava Iesu i lana lava taimi faale-Atua. Aua o ala o le tagata, e le tutusa lea ma ala o le Atua. O manatu foi o le tagata, e le taitai tutusa ma le finagalo paia o le Atua. O le finagalo o le Atua e tusa ai ma le mai o Lasalo, e le iu atu ina ia oti, a ia viia ai le Atua, ma ia sili ai ona mautinoa i le lalolagi, o Iesu, o le Alo lava o le Atua. O le mafuaaga foi lea o le faatuai ane o Iesu, ona o le talitonuga o Iutaia, 3 loa aso ona oti le tagata, o lo o i ai pea lona agaga. Peitai a 4 loa aso talu ona oti, ua le o toe i ai se agaga, ma ua mafuta lava le tagata i le tuugamau. Ua le toe mafai foi ona toe ola mai. O le ala lea o le fetalai o Iesu i ona soo. Tatou o i Iutaia. Iutaia o le itumalo lea e i ai le aai o Petania, o le nuu o Lasalo ma ona tuafafine o Mareta ma Maria. Ae talofa, i le nanau atu o Iesu se i faatino le finagalo paia o le Atua i le latou uo o Lasalo, ae teena mai e ona soo. Rabi e, faapefea ona tatou toe o atu i le nuu na fetogi ai oe i maa? E te toe alu atu ea e oti ai ma matou feoti uma ai? Le tasi lea ituaiga moe o lo o taumafai Iesu e fafagu i lona ausoo. O le fefeloai faatasi ma Iesu, le malamalama moni o le lalolagi, ae o lo o pogisa pea o ma latou mata faaleagaga. Ona aumai lea e Iesu o le vaeluaga o le aso, itula e 12 e ao ai ma itula e 12 e po ai, e faamalamalama ai i ona ausoo. Afai e savali se tasi i le malamalama, e le tau sua ai. Ae a savali i le pogisa, e mautinoa lona tau sua ai, aua ua leai se malamalama e pupula mai loa ai, o Iesu, o Ia lava o le ala, le upu moni ma le ola. Faatusa lena e Iesu i le soo e le i ola lava i le malamalama o Keriso, o lo o pogisa pea i fuafuaga mamana a le Atua ma le togionaina o ana sala. E le mafai ona fasiotia Iesu e Iutaia, seivagana lava ua maea lana galuega faaola. O le auga lea o le nanau o Iesu latou te o i Iutaia. E le gata la i le toe faaolaina mai o le tatou uo mai le oti, ae o le vavega foi lenei o le a toatele tagata Iutaia aemaise lava taitai o lotu i Iutaia, o le a talitonu ai ia Iesu. O le auga lava lea o le fafagu o Iesu, o le moe a le tatou uo, ina ia viia ai le Atua ma faailoa atu ai i le lalolagi e Iesu, o Ia lava o le toetu ma le ola. Na faaluafesasi se taofi, a o se manatu foi o le ausoo e o ma Iesu i Petania, ae na tauanau lava e Iesu, ona e i ai le isi ituaiga moe o lo o tele ina feoti ai lona ausoo. E fiafia e faalupe i latou o soo o Iesu Keriso, ae le aulagona lava talitonu o Iesu lava o le Atua po o le Mesia. O le ala lea o le tautino o Iesu o lona olioli i ona soo, ina ua latou o atu i Petania, o le a toe faaolaina ai Lasalo mai le oti, ae o le a avea foi lea ma ala o le a mauaa ai lo latou talitonu ma faatuatua ia Iesu, o Ia lava o le Atua, o le toetu ma le ola. I le ma lenei le vaivaiga tauave o ona soo, o lo o momoe faalupe Iesu e fafagu mai ai la latou ola tuuilalo i aso faisoo, o le fefefe lea e feoti i le talaiga o le talalelei o le faaolataga a le Atua. E pei o le fefe a Toma le ua igoa ia Titumo. Ina tatou o ia, tatou feoti faatasi ma Iesu i Petania. Talofa i le faalogo pea i aoaoga a Iesu, ae le aulagona lava talitonu ma faatuatua i ai. Amuia outou pe a outou upuleaga ma faasaua ia te outou ona o au, ia outou olioli ma fiafia, o i le lagi lo outou taui e tele. O le viiga sili lena o le Atua mo le tagata e ola tuumalie atoatoa e oti mo le Atua. E pei ona tautino Iesu i ona soo, e le sili lava se alofa o se tasi i lenei alofa, o le tuuina atu e se tasi o lona ola mo ana uo. O au uo outou, pe afai tou te faia mea uma lava ou te fai atu ai ia te outou. Ou te le toe taua outou o ni auauna, aua e le iloa e le auauna le mea e fai e lona alii. A ua ou taua outou o uo, aua ua ou faailoa atu mea uma lava na ou faalogo ai i lou Tama. Samoa e, ma lau faafofoga mai i lenei taeao paia o le Sapati o le Alii, o le feau taumomoli lea e saga taoso faaleagaga ai lo tatou ola tapuai faamaoni i le Atua. E pei ona maleifua mai i lenei taeao fou, ua fagua ai la tatou moe mai le ete o le masalosalo ma le le mautinoa pe tatou te aulia manuia mai pe leai. A ua moni ai le auega a le perofeta o Ieremia i lona nuu o Isaraelu, o le alofa ma le faamaoni o le Atua e fou mai lea i le taeao o aso taitasi. A o le toe fagua e Iesu o le moe a le tatou uo o Lasalo i le tuugamau, ina ia faasaga tumauina ai pea le viiga o le Atua e le aunoa i o tatou tagata i aso uma. O le auga atoatoa lava lea o le faamoemoe, e ala i sou soifua, a o sou foi nei ola i lenei lalolagi le tumau, ina ia laualuga ai le viiga o le Atua. E viia loa le Atua i lou soifua ma sou foi nei ola i Lana Ekalesia, ona tatou tiu lea ma sapi i faamanuiaga sautualasi a le Atua. Samoa e, ua fia ea faamanuiaga a le Atua mo lo tatou atunuu, a o lou faavae foi ma le ta tagavai, e faavae i le Atua Samoa. O le Atua mo Samoa, o Samoa foi mo le Atua. Ua na o se vaavae ea e taulagi i upu ma tala, lona faatinoga, aua ua faamuamua lava le oa ma le tamaoaiga, ae ua tele ina faamulimuli mai i tua lava le Atua. O le ala lea o le fetalai tuusao o Iesu i ona soo, ou te alu e fafagu ia te ia. Samoa e, ua faafia ona fafagu ea i tatou e Iesu, a o le a tatou momoe pea lava. O la le perofeta o Isaia i lona nuu o Isaraelu, Tulai ia, ina malamalama ia, ua oo mai lou malamalama. Ua alu ae foi le pupula o le Alii i ou luga. Ua 192 tausaga o le talalelei, a o lo o tatou momoe pea lava. Ae silasila totoa le fafagu o Iesu i la tatou moe. E le i faatafa lava i le satauro mataga ma le faalumaina Ae na faamomomoina lona tino ma faamaligiina lona toto paia ina ia toe faapaiaina ma faamamaina o tatou tagata tuai, ina ia avea ma tagata faafouina mo lona manuia ma lona Malo e faavavau. Fea le matautia o le oti ma le tuugamau sa tanumia ai o tatou tagata agasala? Le nofoaga ua le o toe i ai se faamoemoe fou mo le tagata malaia, a lea ua toe tu manumalo Keriso mai le oti ma le tuugamau. Ma alaga leotele ai le Alii o le manumalo, le oti e, o fea o i ai lou tui? Le tuugamau e, o fea o i ai lou manumalo? Ua toe i lalo ma ua faiaina lava le tiapolo. Ua manumalo a'ia'i Iesu Keriso, ua soifua manumalo mai le oti ma le tuugamau. Auā e le mafaia e le oti po o le ola ona faateaeseina mai i tatou mai le alofa tunoa o le Atua ua iā Iesu Keriso. Samoa e, ala maia, ma ia ili leotele le pu, tatou te tau ai le taua o le manumalo. Ia faatumauina pea le viiga o le Atua nei ma aso uma lava e faavavau, faavavau lava. Amene. Tatou vivii atu i le pese 261. Ia ili, ia ili ia le pu. Ia ili, ia leo tele ia. Le tala, le tala ia Iesu. Le tala ia laulau atu ai. Ua sau le tau e faafetai, ua sau le tau e malo uma ai, ina faalogo mai, ua ili mai le pu, le tala e ola ai le tala ia Iesu, ia Iesu. Le toto, toto e ola ai, le toto, le togi ola moi. Ina, ina tala i ai, ia fola, ia fola, fola foi. Ua sau le tau e faafetai, ua sau le tau e malo uma. tatou talosaga, ia o tatou ifo ma tatalo atu i le Atua. Lo matou Atua Silisili Ese, e paia e paia lava lau Afio. Le mai Iesu Keriso, le Alii o le manumalo. Ua leotele lava le pu ua matou vivii ai i lau Afio lo matou Alii Faaola, ona o le faaolataga ua uma ona e saunia atoatoa mo i matou. Lea ua matou pepese ai ma alalaga ma le agaga fiafia i lenei taeao lou Sapati paia, se i matou viia ma viia atili lau Afio e ala i lo matou faaolataga. O le matou faafetai lava silisili lea i mea uma lava ua e saunia mo lo matou ola. Matou faafetai Tama i lou alofa ma lou agalelei faaalia i lenei taeao. Aua ua tuanai atu le vaiaso o le tagata ma lana, ae sa e leoleo si o matou atunuu pele o Samoa ma o matou tagata i feau ma galuega sa feagai ma i matou. Faafetai ua tau manuia mea uma ona o le mafuta mai o lau Afio. Aua e leai lava so matou malosi, leai foi so matou poto e faatino ai se mea e tasi, pe ana le aunoa ma le mafuta mai o lau Afio i lo matou ola i aso ma taimi uma lava lo matou Tama. A lea ua matou fiafia ai ma pepese i luma o lau Afio i lenei taeao, se i o matou sula lava ma faafoi le viiga i lau Afio lo matou Tama. Matou faafetai aua e ui ina matou le manatua lau Afio, ae tumau pea lou alofa sa e limataitaiina ai ma malutia le ola o Samoa ma i matou uma i lena vaiaso Tama. Faafetai i lau pule faasoasoa mai i lo matou ola. Ua e tapena atoatoa lava mea uma aua le ola o le tagata i lenei lalolagi le tumau o lo o matou tauivi ai. Matou tatalo Tama, o a mea ua e faamanuia, o a mea ua e agalelei mai ai mo Samoa ma i matou uma, fai lava lea ma viiga o le o lau Afio, ae aua, aua, aua lava ne i ia te i matou. Ina ia faaneeneina ma faamanuiina lau Afio e Samoa ma o matou tagata uma, ina ia tumau lava ia te oe le viiga e faavavau, faavavau lava. Faafetai mo lau Tusi Paia, e ui lava ona matou augatata e faitau, ae tumau lava lona aoga e limataitaiina ai lo matou ola i lenei lalolagi ua tele ina saoasaoa ma vevesi le olaga o lo matou ola ai. Matou faafetai i lo matou fesoasoani sili, o lou Agaga Paia lava lea, taitoaluaina i matou, e laveaiina foi i matou i tele o taimi o lo matou ola, matou te toilalo ai i le Alii o lenei lalolagi. Ia saga viia ai pea lau Afio e le aunoa Tama, i mea uma lava ua e saunia ma e tapenaina mo le faatauvaa o matou tagata. Ae matou te lagona ifo lava o matou sese ma o matou agasala i luma o lau Afio lo matou Tama. O a ni o matou sese, o a ni o matou agasala, aemaise lo matou faaauauo pea i lo matou ola agasala na o matou fanau mai ma i matou i lenei lalolagi. O la matou tatalo ma le agaga faatauanau ma le loto e faamaualalo i luma o le silafaga paia a lau Afio i lenei taeao. Faamagalo Samoa, faamagalo o matou tagata. O a ni mea ua matou soona fai, o a foi ni mea ua matou vaivai ai ma le tusa ma le silafaga paia a lau Afio, alofagia Tama, faamagalo mai ia te i matou. Sausauina o matou sese uma ma ni o matou agasala i luma o lau Afio, e ala lava i le toto o lou Alo Pele o Iesu, le Alii o le manumalo. Paga lava lea Tama, matou te ioeina lava ma iloa lo matou faatauvaa ma so matou le atoatoa. O ai ea matou te faamoemoe i ai, aua aunoa ma lau Afio, leai lava se mea e mafai ona matou faia. O le matou tatalo lea e te alofagia Samoa i lenei vaiaso ua amatalia. Alofagia ma e faamanuia i taitai o Ekalesia. Faamanuia i taitai o le Malo. O ai ua e filifilia e fai ma taitai i totonu o Matagaluega, i totonu o so o se pisinisi, ma so o se tagata o aoga e tautua ma auauna si o matou atunuu pele o Samoa, lo matou Alii alofa e, agalelei oe ma ia e faamanuia, ma ia e faamanuia atili. Alofagia le pulega a alii ma faipule o si o matou atunuu nei. Ia i ai au faamanuiaga, mai se lava ua faatumutumu i ai le olaga nei, seia oo lava i se ua pito itiiti. Alofagia faamanuia lo matou atunuu pele. Alofagia ma e i ai le filemu o lau afio i so o se tagata lava o fia maua lau fesoasoani. I latou o mamai i totonu o falemai, i e o saisaitia i totonu o falepuipui, po o e foi o mamai i totonu o aiga, ma so o se tasi lava o i ai se faafitauli o le ola i lenei itula o le taeao. Matou tatalo Tama, agalelei atu ma ia oo atu i ai le filemu o lau afio. Ia i ai lau faamanuiaga ia te i matou i lenei aso, ma le alu ai o lau talalelei, faapena ona faamamanaina pea lau upu folafola ina ia viia ai lau afio i mea uma, a ia maua foi nisi agaga se tele mo lau afio. O a fuafuaga a Samoa ma o matou tagata i lenei vaiaso, alofagia limataitaiina e lau afio lo matou ola, ina ia mafai ona faatino ai so matou valaauina ma so matou faatauvaa, viia ai pea lau afio. Isi a matou tatalo ua mafai ona matou faaleo i luma o le silafaga paia a lau afio i lenei taeao, a ia faia pea lou finagalo, ae aua lava i so matou faatauanau. A o le manuia ma le filemu o oe lo matou Atua, ma le alofa silisili ese o Iesu le Alii ma le Faaola, i le ma le mafutaga le motusia ma lou lava Agaga Paia, ia i luga lea ia te i matou, si o matou atunuu pele o Samoa ma le lalolagi atoa, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.